wabarakatuh. Sembhâ songkem abdhi dhâlem, abdhina Nuril Halimati Fil Jannah, pènotrè SMA Negeri 2 Sumenep, bhâdhi ngatorraghi dhungèng kalabân bul-ombun Rama Mèghâ Kèndhâ. Ngèrèng pèyarsa'aghi. Kacatorra jhâman dhimèn, bâdâ orèng sanarètan asmaèpon Rama sareng Laksmana. Dhinèng Rama ngaghungè rajhi sè èsambhât Dewi Sinta. È sèttong bâkto, Dewi Sinta mator dhâ' Rama, "Ka' Mas Rama, bhâdhân kaulâ ma' cè' terrona ka atèna Kèndhâ. Èstoèpon ampon abit sè terro, nangèng ghi' bhuru samangkèn bhâdhân kaulâ sè bângal mator ka panjhennengngan." "Dhu, alè' kaulâ rèng sè raddhin, mon pèra' atèna Kèndhâ, Lè', dhika jhâ' katerro-terro. Poko' bânnè bulân bân bintang sè èpènta dhika." Mèyarsa dhâbuna Rama saka'dinto, Dewi Sinta bhungana saghunong ana'. Samangkèn Rama, Dewi Sinta, tor Laksmana mèyos ka alas nètènè karèta karaton kaangghuy mèghâ Kèndhâ. Saamponna napa' dâ' tengnga alas, tadâ' kèndhâ sèttonga sè bisa èmèghâ. Mèla dâri ka'dinto, Rama pas adhâbu, "Lè'-alè' rèng sè raddhin, kaulâ sanonto mangkadhâ mèghâ kèndhâ. Dhika neng è dinto ghi' bhâdhi èjâgâ sareng alè' Laksmana. Sabâb nèko bâdâ tengnga alas, Lè'. Kaulâ kobâtèr bân èman mon dhika noro' ka tengnga alas. Sabâb tako' bhâbhâjâ. Sènga', dhika jhâ' sampè' toron dâri attas karèta nèko, ghi." "Mator èngghi, Ka' Mas. Panjhennengngan ngastètè, ghi, Ka' Mas." Saamponna abit Rama sè mangkat, nèng-onèng bâdâ sorana orèng mènta tolong. "Tolong! Tolong!" Sowara ka'dinto cè' terrangnga sowarana Rama sè kapèyarsa sareng Dewi Sinta. Dewi Sinta pas adhâbu dâ' Laksmana, "Lè' Mas Laksmana, ghâruwa sorana Ka' Mas salong-tolongan mènta tolong, kassa' dhika dhuli nyosol bhâi dâ' tengnga alas." "Bhunten, Ka' Bu, bhâdhân kaulâ ta' nyosola. Sabâb bhâdhân kaulâ èpakon Ka' Mas Rama kaangghuy ajâgâ panjhennengngan neng attas karèta ka'dinto." Dewi Sinta duka. "Mon bârâmpa dhika ta' nèser ka Ka' Massa, dinah kaulâ bhâi sè nyosola è tengnga alas." Laksmana pas ghâncang mangkat. Nangèng, sabellunna mangkat, Laksmana aghâris tana è sakobhengnga karèta sè èrètè Dewi Sinta sambi maos du'a otabâèpon bin-salabi kaangghuy kasalameddhânnèpon Dewi Sinta. Ta' abit saponapa Laksmana sè mangkat, bâdâ orèng seppo sè nyemma' dâ' Dewi Sinta sè bâdâ neng attas karèta. Orèng ngemmès ka'dinto mator dâ' Dewi Sinta. Ngemmès ka'dinto, Din. Ngemmès ka'dinto, Din. Dewi Sinta takejjhât, sabâb è tengnga alas ma' bâdâ orèng ngemmès. Adhu, bulâ bâdâ è tengnga alas mara nèko ta' andi' pè-napè sè bâghi ka dhika, Paman. Tinggal sabâlâna ka'dinto, Din. Nèko pèra' maklè kerrèng sè bâdâ è obu'. Dhika poron. Èngghi, kaulâ poron, Din. Dewi Sinta pas ajhuluwaghi manglè kerrèng ka'dinto ka tanangnga orèng ngemmès ghellâ'. Nangèng, orèng ngemmès ka'dinto tako' sè nampanana, sabâb tana sè èghâris sareng Laksmana laju anganga akadhi sè adhengghebba orèng ngemmès ka'dinto. Dewi Sinta pas ajhâl sopajâ tanangnga napa' dâ' tanangnga orèng ngemmès ghellâ'. È bâkto ka'dinto jhughân, orèng ngemmès nèngghu' ghârighi'na Dewi Sinta pas èghibâ ngambher otabâ èghibâ buru. Orèng ngemmès ka'dinto ta' laèn èngghi ka'dinto Dasamuka sè asalèn robâ dhâddhi orèng ngemmès seppo. Kacatoran, è nalèka Laksmana ampon apangghi sareng Rama, Rama laju duka. Sè kaduwâ pas amolè mangghi'i Dewi Sinta. Saamponna ngaghâli jhâ' Dewi Sinta ampon tadâ' neng attas karèta, Rama nyangka jhâ' parkara ka'dinto lalakonna Dasamuka. Sè kaduwâ èngghâl nyarè Dewi Sinta nangèng ta' èpangghi. "Lè'! Lè' Mas Dewi Sinta! Bu!" Nangèng kasokanna Ghustè Allah, Dewi Sinta ètolong sareng Anoman jhughân èatorraghi dâ' Rama. Rama sareng Laksmana jhughân Dewi Sinta cè' bhungana saghunong emmas bhâbhândhinganna. Sanaos sè katello samè bhunga, nangèng Rama pagghun ta' parcajâ jhâ' Dewi Sinta saabiddhâ èghibâ buru Dasamuka. Dhâbuna, "Lè' Mas Dewi Sinta, saabiddhâ dhika èghibâ buru Dasamuka, èpabârâmma bân Dasamuka?" "Sajjhegghâ kaulâ èghibâ buru Dasamuka, bhunten ta' èpangaddhi napa, Ka' Mas. Ta' èsedding salaèn konco'na ghârighi' kaulâ è bâkto èghibâ buru. Nyara kaulâ ebbhâr saos, manabi kaulâ èkala'a apoy, kaulâ lècèk. Nangèng manabi kaulâ ta' èkala'a apoy, atorra kaulâ lerres, Ka' Mas." Saamponna cokop kaju sè èpakompol, Dewi Sinta pas èobbhâr. Sadhâjâ sè ngolatè samè nangès. Mangmang ta' burung Dewi Sinta potong tadâ' karè. Nangèng kasokanna Ghustè Allah, sakojur bhâdhânna Dewi Sinta ta' èkala'a apoy. Kajhâbhâna ghârighi'na sè èkennèng sedding sareng Dasamuka è nalèka èghibâ buru. Mèla dâri ka'dinto, Rama sajân atamba asè tor tarèsna dâ' Dewi Sinta, jhughân parcajâ jhâ' Dewi Sinta rajhi sè èsto dâ' abâ'na. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum.